Sõna on Eesti Vabariigi peaminister Juhan Partsil. Kallid laulupeolised, lauljad, tantsijad, muusikud, vaiksed kuulajad ja valju häälega kaasa laulnud, dirigendid, korraldajad, heliloojad. See kõik, mis te siin loonud olete, on võimas, uskumatu. Aitäh teile selle eest! Eestimaad katab üks nähtamatu juurestik, mis iga viie aasta tagant õitseb imelisi lilli. Meie Eestimaa õitseb, nagu ütleb ka laulusalm. Ja sellest oleme täna järjekordse tunnistuse saanud. Siin laulukaare all oleme ikka ja jälle pöördunud tagasi nende väärtuste juurde, mis on Eesti inimese jaoks olulised ja ühised. Nii ka täna. Oleme heitnud kõrvale kõik eraldava ja segava, unustanud vanad vaenud, tõmmanud kopsud õhku täis ja laulnud ühel meelel. Ilus, ilus, ilus on maa, mida armasta. Ja meid ei ole takistanud ka see, kui mõni meist ei peagi viisi. Me ei ole olnud vaikiv, ununev lehekülg aegade raamatus, millest hoiatas meid Anna Haava. Me oleme võtnud nõuks kuulda Jakob Hurta, kes julgustas meid arvult veel väikest rahvast saama suureks vaimult. Head peolised, lauldes ei saa vaielda ega tülitseda. Hoidkem ühte nii, nagu me hoiame ühte siin laulukaare all. Kuni elab laulupidude tava, püsib ka Eesti vaim, meie rahvuslik meel, meie ühtekuuluvustunne. Sest meil on ainult üks Eesti. Oleme täna siin üheskoos uuesti läbi teinud ühe eestlaseks olemise rituaali ja kinnitanud sellega nii endale kui kogu maailmale, et oleme uhked, et oleme eestlased. Üldlaulupeole tulek on minu jaoks olnud kui meie lipu heiskamine, meie hümni ajal püsti seismine. Kui mõtlema hakata, siis ega meil ei olegi palju rahvuslikke rituaale peale oma laulupeo. Väikese rahvakultuur püsib elujõulisena vaid siis, kui esmajoones just oma rahvas tunneb uhkust ja väärikust selle üle. Võlgneme tänu kõigile neile tuhandetele lauljatele, kes on selle uhkustunde ja väärikuse siin suureks laulnud. Vaid siis, kui oleme suutelised armastama ja austama ise ennast, suudame austada ka teisi ja pälvida teiste austust. Ma tahan eraldi tänada kõiki erakordselt rohkearvulisi välismaiseid koore ja lauljaid, kes on tulnud ja Eesti laulud selgeks harjutanud lihtsalt seetõttu, et meie laulupidu on niivõrd võimas ja südant liigutav üritus. Ja lõpuks, öelgem tänu kõigile lauljatele, tantsijatele, muusikutele, laulukooride ja tantsurühmade juhtidele, dirigentidele,
korraldajatele, heliloojatele ning teineteisele, kes me siia kogunend oleme. Aitäh teile! Ja nüüd tõmmakem kopsud õhku täis Eesti lipulauluks. Meenutagem, et on lipu aasta ja meie lipul sinimust valgel on sünnipäev. Viigem see laulupeo kogemus ja see tuli siit tornist endaga kaasa kõikele Eestimaale, kõikedele meie kodudesse. Head sõbrad! Laulupidu ei ole veel lõppenud. Elagu laulupidu! Elagu Eesti Vabariik!